I've been listening to. Okay, so we are live. So I'll be starting in Thai first. Introduce you in Thai, and then I'll start asking questions. Is that okay. Good with you? Yeah. Awesome. Okay. สวัสดีครับผมโรมี่นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่11แล้ววันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับได้แขกรับเชิญระดับโลกมาจริงๆนะครับคือ Dr.John Demartini นะครับซึ่งผมกล้าพูดตรงๆว่านี่เป็นเกียรตินะครับครั้งใหญ่ที่สุดนะครับตั้งแต่เคยจัดไลฟ์มาเนี่ยนะครับท่านเป็นนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของมนุษย์นะครับแล้วไม่พอครับยังเป็นนักเขียนนะครับเป็น global educator นะครับเขียนคืออ่านหนังสือมามากกว่า 30,000 เล่มนะครับแล้วยังไม่พออีกนะครับพูดมากต่อหน้าคนมากที่สุด 11,000 คนนะครับแล้วเขียนหนังสือมากกว่า40 เล่มนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วประเด็นคือท่านมีขบวนการวิธีการเนี่ยซึ่งถ้าคุณได้ฟังใน YouTube นะครับของ Dr.John Demartini หรือดู Facebook เนี่ยนะครับคุณจะรู้ว่าแต่ละ process หรือกระบวนการที่เขามีเนี่ยสุดยอดมากๆครับแล้วมันเจ๋งมากๆนะครับแล้ววันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะฉะนั้นทักทายเข้ามาหน่อยนะครับ so Dr. John Demartini it's an honor having you here I just want to say this one of my business partner in Australia and in Japan he says to me this like he says when he knew that I was like inviting you to a Facebook live with me he was like just say thank you to him because his process helped me during my lowest time in life when he got cheated by his business partners he was depressed some guy came to him and did your process with him and he was able to get out of that like that the lowest time and he's able to get back on business and now he's doing really well having a global business so it's like if you're doing interview with him just say thank you to him so I just wanted to please give him a thank you and hug back so Dr. John Demartini I mean right now it's you said you've been to Thailand a couple of like you've been to Thailand before right to speak in Thailand in Thailand yep how's that experience I mean well it was like going to heaven if that makes any sense I was speaking at a wellness summit and I was the keynote speaker and I was at a beautiful resort and the leading hotels and spas in the world were there. And I was being interviewed by about 40 different media. Wow. And they asked me, what do I do for vacation? And I was sitting on a waterfall, next to a waterfall with orchids, with Miss Thailand as my personal escort. Wow. And I was asked what it was like to, have what do I do for vacation? I said, my life is a vacation. And right now I'm in a beautiful place in the world, speaking with the most beautiful woman in the world, overlooking the beaches of Thailand. It doesn't get any better than this. Thailand was the most beautiful place that I could be in speaking at the time. And so my experience of Thailand is very memorable. And I'm very grateful to be able to be there. I look forward to being there again. Awesome. Thank you. เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยถามดร. John Demartini นะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยคือเคยมาประเทศไทยแล้วแกเคยบอกนะครับผมก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างแกบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นแกไปที่ท่านไปดร. John ไปที่หัวหินนะครับแล้วไป Wellness Summit เนี่ยแล้วเป็น Keynote Speaker นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมีพวกโรงแรมและสปามาฟังจากเยอะแยะมากมายมีสื่อ40 กว่าสื่อมาสัมภาษณ์นะครับเขาก็เลยถามว่าเฮ้ยดร. John คุณทำอะไรเวลาพักผ่อนนะครับแล้วดร. John ก็บอกคือชีวิตผมคือการพักผ่อนผมนั่งอยู่หน้าชายหาดตอนนั้นมีน้ำตกนั่งอยู่กับนะครับนางงามสาวไทยเนี่ยแล้วก็แบบคนมาถามเฮ้ยชีวิตคุณเนี่ยพักผ่อนทำอะไรหรือไปเที่ยวทำไมก็บอกชีวิตผมคือการพักผ่อนผมรู้สึกผมชอบประเทศไทยเป็นที่ที่สวยมากๆนะครับแล้วผมรู้สึกขอบคุณมากๆที่ได้ไปประเทศไทยครั้งนั้นนะครับแล้วกะว่าจะได้กลับมาอีกนะครับ so thank you for that Dr. John so Dr. John Demartini like I just want to ask you about right now like the whole world is in like lockdown most of the places are in lockdown and Thailand is in partial lockdown and what a lot of people are experiencing is loss of jobs loss of business opportunities and you talk about a lot like in the videos that you show on YouTube and Facebook you talk about this is the time where people should be finding meaning because like at the lowest of time if you find meaning you find something you'll be better out of it or you'll be able to survive it or thrive in it
and you'll be able to live within your values. So what do you have to say about that with the lockdown right now? Yeah. Every event in life has two sides. And if you filter your reality and choose to see only one side, the loss, the down, the negative, that's because you're unwilling to ask the question, what's the upside? What's the benefit? What's the gift? What's the meaning? And don't buy into the misperception, but to buy in the truth that sustains itself by being fully conscious of both sides. There's never a crisis without a blessing. There's never a setback without a step forward. There's never a pulling back with tension in a slingshot without a releasing of greater opportunity. So right now, ask yourself, what are the upsides to this moment? Are you able to plan and have foresight finally? You've been so busy working in your business, you haven't been working on it. Are you now focusing and carrying on what's really priority and streamlining the fat, trimming the fat? Are you really focusing on caring about your clients and making sure that you're really going out of your way to fill their needs? Are you actually adjusting to the new needs of the society is offering? Are you prioritizing your actions and making sure you're doing the absolute highest priority thing that gives you the greatest results most effectively and efficiently? And are you grateful for the business you had so you can't wait to go back into the business because you may have taken it for granted, now you can be inspired by it again? Also, the world has got many blessings going on right now. You have a cleaning of the atmosphere. Yep. You have a change in global impact and warming. You have a unification of people across the world in one common issue. The rich and the poor are not immune. They're equal. And we're communicating not with social isolation, but we're communicating now with internet. I'm here today with you probably because of that. And if it wasn't for that, we wouldn't have this introduction and opportunities of the future. So look for it. There is no setback without a step forward. There is no downside without an upside. Take the time to make a list until you are brought to tears of gratitude for the order that's there. There's always an apparent order in the chaos. Okay, thank you. So I'll translate that. That was great. เพราะฉะนั้นเนี่ยดร. จอห์น เดมาร์ตินีก็พูดถึงผมถามว่าเฮ้ยในเรื่องล็อกดาวน์อย่างเงี้ยเนี่ยคือคนหลายคนตกงานเนี่ยแล้วดร. จอห์น เดมาร์ตินีบอกว่าเฮ้ยการคือผมเคยฟังสัมภาษณ์เขาบอกว่าต้องมองหาเขาเรียกอะไรครับหาความหมายในทุกเหตุการณ์แล้วบอกว่าทุกอย่างมีสองด้านอยู่เสมอครับคือมันไม่มีสิ่งแย่ๆและมีสิ่งดีคือมันไม่มีเป็นไปไม่ได้ที่มีแต่สิ่งแย่และไม่มีสิ่งดีทุกอย่างมีสองด้านเสมอแต่คนส่วนมากเนี่ยเลือกจะมองแค่ด้านเดียวนะครับคำถามคือคุณควรจะถามตัวเองว่าอะไรคืออีกด้านหนึ่งของสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นมันมีเสมอครับเพราะมันไม่สามารถมีได้แค่อย่างเดียวมันต้องมีสองด้านในทุกอย่างอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยคุณลองถามตัวเองครับลองตั้งคำถามเพียงว่าในเรื่องแย่ๆเนี่ยมันมีเรื่องดีอะไรเกิดขึ้นคุณได้วางแผนไหมคุณได้โฟกัสอะไรคือจุดสำคัญไหมคุณได้นะครับคุณได้แบบคือได้เน้นดูธุรกิจไหมธุรกิจคุณกำลังแก้ปัญหาผู้คนอยู่ไหมได้เน้นดูเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงหรือความต้องการคนได้เปลี่ยนไปคุณได้มาดูไหมคุณได้มาจากพื้นที่บ้านของคุณไหมนะครับแล้วคุณได้แบบถ้าคุณมีธุรกิจอยู่ตอนนี้คุณอาจจะเคยเห็นว่าเป็นของตายตอนนี้คุณอาจจะเริ่มขอบคุณมากขึ้นแล้วมันเห็นมันเป็นของตายมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่ครับอย่างในโลกนี้อากาศดีขึ้นคนมารวมกันเป็นหนึ่งมากขึ้นคนจนคนรวยไม่ได้ต่างกันทุกคนมาเหมือนกันอินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสได้เยอะมากมายเนี่ยนะครับผมได้เจอดร. จอห์น มาที่นี่ก็ผ่านโอกาสตรงนี้เพราะฉะนั้นคำถามคือในด้านที่มองสองด้านเสมอมันมีสองด้านเสมอ Wow. And Dr. John, so about this, like some people are like, wow, that's really good. So I'll look at the other side. But what about my emotions? If I'm feeling depressed right now, if I really like I lost my job, if I'm feeling depressed right now, how do I get out of it? And I know that you have a process for it that you shared on one of your videos, and I think it's a great process. But still, people are not able to like capture it at the essence of it. So do you have anything? Yeah. So emotions are misperceptions. They're imbalanced perceptions, nothing more. If you give power to emotions, you let them run your life. Depression is a comparison of your current reality to a fantasy that you're expecting to occur. If you have an unrealistic expectation on the world around you, or you expect yourself to have something happen that's not happening, you're going to be depressed.
The depression is because you're not taking the time to find out what's the blessings and the upsides that are occurring right now. You're expecting something to be different. Anytime you expect the world to be different than what it actually is in that moment, you're going to be depressed. So you want to ask yourself, what are the opportunities? What are the highest priority actions I can be doing right now to solve the problem instead of dwell on the problem? Sitting there and talking about with your friends what's not working is not going to make a difference as much as getting prioritized action on what is working and being aware and acting towards the things that actually are solving the problem or the assumed problem. So emotion, if you have an infatuation with something, it's because you're conscious of the upsides and unconscious of the downsides. If you're resentful to something, you're conscious of the downsides, unconscious of the upsides. Yeah. If you're frightened of something, you're conscious in the future of the downsides without the upsides. If you're resentful about something in the past, you're conscious of the downsides in the past without the upsides. All emotions are conscious, unconscious splits and imbalanced perspectives. If you bring them to balance by asking what's the upsides if you're down and what's the downside if you're up and center yourself, you'll be objective and you won't be distracted. Anything you infatuate with or resent, anything that's philic or phobic is going to occupy space and time in your mind until you balance it. Once you're balanced, you're back on track. You're back on focus. You can't let the world on the outside and the misperceptions of the world on the outside interfere with the mission on the inside. Focus on your mission. Focus on caring about human beings right now and serving them. If you focus on the solution, those problems aren't even there. Everything is on the way. Ask, how is whatever's happening right now, how is it helping me fulfill my mission? Not how is it in the way, how is it helping me fulfill my mission? And don't stop and say, I don't know. Be accountable, be mature, answer the question, and find out that there's another side. Become conscious of it. Then you're in command. Then it doesn't matter what the world happens. Wow, thank you for that. ดร.จอห์นผมก็เลยถามดร.จอห์นเดมาร์ตินีนะครับว่าคืออาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าผมจะพยายามให้ดีที่สุดคืออย่างที่ผมถามว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้มีคนหลายคนกำลังเศร้าอยู่เนี่ยคือแล้วจะแก้เรื่องซึมเศร้ายังไงเขาบอกจริงๆแล้วอารมณ์เนี่ยมันเป็นการตีความที่ผิดนะครับเพราะว่าประเด็นคือการที่คุณซึมเศร้าเนี่ยแล้วคุณกำลังเปรียบเทียบความเป็นจริงนะตอนนี้กับความเป็นจริงที่คุณอยากให้มันเป็นอยู่แล้วพอไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการที่มองโลกไปอีกด้านหนึ่งคือมันไม่ได้เป็นในอย่างที่ฉันอยากให้เป็นก็เลยเกิดการซึมเศร้าเรื่องคำถามคือถ้าคุณมาถามตัวเองว่าเฮ้ยไอ้ที่มันแย่อยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีด้านดีอะไรบ้างนะครับแล้วไอ้แอคชั่นความสำคัญที่สุดที่คุณต้องทำที่สุดตอนนี้คืออะไรนะครับแล้วให้เริ่มมีสติกับมันเพราะประเด็นคืออย่างนี้ถ้าคุณหลงอะไรมากๆเนี่ยแต่ว่าคุณไม่มองด้านแย่ของมันหรือถ้าคุณคิดลบมากๆหรือคุณซึมเศร้ามากเพราะคุณมองแต่เรื่องด้านแย่คุณไม่ได้มองเรื่องด้านดีพอมันไม่ได้คือการที่ไปยึดติดกับด้านใดด้านหนึ่งว่าหลงอะไรมากๆเกลียดอะไรมากๆกลัวอะไรมากๆไม่ชอบอะไรมากๆเนี่ยมันอยู่สุดขั้วของในด้านหนึ่งคือถ้าคุณหลงอะไรมากๆคุณก็ต้องดูมันมีด้านแย่อะไรบ้างถ้ากลัวอะไรมากๆก็ดูว่ามันมีด้านดีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยคือการที่คุณเน้นอารมณ์เนี่ยอารมณ์มันเกิดขึ้นเพราะมันมีการไม่สมดุลกันคุณไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งมากไปแล้วมันทำให้คุณเนี่ยมันเอาความคือมันเอาเวลาแล้วพลังงานในสมองไปคุณเลยไม่สามารถโฟกัสได้เพราะฉะนั้นคำถามคือพันธกิจคุณคืออะไรตรงนี้คุณควรจะโฟกัสไปที่คือความต้องการของคนต้องการอะไรอย่างนี้นะครับแล้วโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาถามว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ฉันทำมันช่วยฉันเข้าถึงพันธกิจฉันได้อย่างไรนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ so Dr. John so what about like people are asking okay now I'm trying to get it but I've been working or been doing business all my life. What's my mission? How do I know like what's my mission? Like I mean, that's something that people have been asking. Like so, I've been told to work in a job. I've been told to do business, and I see other people doing. I want to do it. So what's really my mission? And you said it really well. Like if you don't find something that's valuable to you, people will opt into like something like after dopamine or like they'll be going after something which is temporary. Immediate gratification. Immediate gratification is a compensation for unfulfilled highest values. Addictive, impulsive, compulsive behaviors are compensations for unfulfilled highest values. Every individual, regardless of culture, regardless of age or gender, lives by a set of priorities.
a set of values, things that are most to least important in their life. Whatever's highest on that individual's value list, in the hierarchy of their values, is what they're spontaneously inspired to fulfill. And whatever's lowest on their value list, they require outside motivation to get them to do it. And motivation is a symptom, never a solution for humanity. Being intrinsically called and inspired to do something that is meaningful, that serves, is the mission. Your highest value is your purpose and mission in life. And your identity revolves around it. And it may be raising beautiful children. It may be doing a great social cause. It could be doing something with intellectual pursuits. It could be a great business entrepreneurship. But whatever is highest on your value is the path of your mission. And everyone has it. And their life demonstrates it. If you look carefully at what you spontaneously do every day that nobody has to remind you to do, that you just love doing, it's in that direction. Formalizing it and structuring it and prioritizing your actions to fulfill that is the path of the mission. Even if you're working within another company or being an entrepreneur and working for yourself, which is smarter tax-wise, you still can fulfill a mission. Even if it's only temporarily working for others until you fulfill your own path, your own career, it's still a mission. It's something you feel completely dedicated and inspired to fulfill that makes a difference in other people's lives, that also fulfills you. When we go and make a difference in people's lives and serve them, we have the most fulfillment. It's not a narcissistic pursuit. It's not an altruistic pursuit. It's a perfect blend of serving others and serving ourselves with equity and equanimity in sustainable, fair exchange formats. That's our mission for life. Wow. Anything else, like before I translate? I'll do another segment after you get through that. Okay. So เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมก็เลยถามดร.จอห์นในมาร์ตินีนะครับว่าคือตกลงแล้วคุณบอกให้คนเนี่ยใช้ชีวิตตามพันธกิจของตัวเองเนี่ยนะครับผมอยากให้แชร์เยอะๆแล้วก็คุยกับแบบคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับแล้วจะมีตั้งคำถามให้ด้วยนะครับตอนท้ายคือพันธกิจของคนคืออะไรกันแน่คืออย่างนี้ครับแล้วผมก็เลยถามว่ามันมีบางคนเนี่ยที่ไปมีพฤติกรรมเสพติดหรือทำอะไรที่มันยึดติดมากไปติดนู่นติดนี่ติดนั่นเขาบอกว่าการที่คุณติดนู่นติดนี่ติดทีวีดูนู่นติดนี่เนี่ยคือเพราะมันมีนะครับมันมีคุณค่าสูงสุดของชีวิตคุณเนี่ยคุณไม่ได้เติมเต็มมันนะครับหรือค่านิยมสูงสุดคุณไม่ได้เติมเต็มมันแล้วทุกวัฒนธรรมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ตามด้วยค่านิยมอะไรบางอย่างนะครับและค่านิยมนั้นเนี่ยแต่ละอันมันมีอะไรที่สำคัญสุดมันสำคัญน้อยสุดนะครับแล้วการที่คุณทำมันแบบไม่แบบทำมันแบบคือทำมันไม่ต้องมีใครบอกไม่ต้องการแรงบันดาลใจไม่ต้องเพราะการที่คุณรับแรงบันดาลใจเนี่ยมันเหมือนมาจากภายนอกมันไม่ได้วิธีแก้ที่ดีแต่การได้รับเขาเรียก motivation inspiration มันต่างกันนะครับแล้วสิ่งที่เขาคือการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในค่าสูงสุดเนี่ยคุณอยู่ในพันธกิจของคุณและจุดประสงค์ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลี้ยงลูกไม่ว่าจะทำธุรกิจนะครับแต่คีย์คืออย่างนี้ครับเป็นอะไรที่คือคุณทำโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกแล้วคุณรู้สึกมันเติมเต็มคุณนะครับแล้วประเด็นคือคุณอาจจะทำงานให้คนอื่นณขนาดนั้นอาจจะเติมเต็มอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเพราะมันฉลาดทั้งเรื่องภาษีเรื่อง tax คือแต่มันคีย์คือง่ายๆครับมันต้องมี2อย่างมันต้องมีอะไรมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดีแต่คีย์คือการจะใช้ชีวิตอยู่ตามพันธกิจหรือจุดประสงค์ที่แท้จริงคือการได้มีการช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือชีวิตคนดีขึ้นไม่ว่าหมู่มากหมู่น้อยแล้วแต่มันจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนด้วยอาจจะเป็นเงินหรืออาจจะเป็นความรู้สึกดีหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแชร์ให้เพื่อนเยอะๆ Good. If you want to know what's something that's really valuable to somebody, you have to look at what their life demonstrates. So if I want to know somebody's values, I have what I call the 13 value determinants. I look at what people fill their space with, because something that's extremely valuable to them, they keep close to them, and something that's not valuable, they push away. So if you look at what are the 3 most common things that you keep around you in your personal or intimate space, it gives you an idea of what you value most. Wow. The second thing is what you spend time on. You make time, find time, and spend time on things that are extremely valuable to you. You run out of time for things that aren't. So I look at what you spend your time on spontaneously without having to be motivated to do it.
The third thing is what energizes you. You have more energy at the end of the day than when you began, when you're doing things high in your values, and you're drained if you're doing things low. So what energizes you, and what do you always have energy for? The fourth one is money. You find money, make money, spend money, get money for things that are really valuable to you, but you don't want to find money or motivated to get money or spend money on things that aren't. And you'll find that these answers to each of these questions reiterate. They keep showing the same answers. The next one is where are you most organized? Where do you have the greatest degree? You bring order and organization to things you value, and you don't get around to ever organizing things that aren't. So I have a value on learning and teaching. I have a lot of order there. You have a lot of order around running the business because it's valuable to you. The next one is what is it that you're disciplined, reliable, and focused on? What is you do spontaneously that nobody ever has to remind you to do? You do it every day spontaneously. Where are you most disciplined and reliable? The next one is what do you think about? What do you visualize? And what do you internally talk to yourself about most about how you would love your life to be that shows evidence of coming true? What are you thinking about, visualizing, affirming to yourself about how you would love your life to be that's showing evidence of coming true? There's no evidence, it's not it. If it's not what you want, it's not it. The next one is what do you keep wanting to talk to people about most? What do you want to converse with other people about most? What do you keep bringing the conversation to? Look at what's common to that. Mine's human behavior and on mastering life. The next one is what inspires you most and what's common to the people who inspire you most. Who are the people that you look up to and you admire and you're inspired by them? My case, it's the great Nobel Prize winners, the great thinkers, the great philosophers, the great mystics, the people who have achieved greatness in life. The next one is what are the three most consistent, persistent goals you have about how you would love your life to be that shows evidence of coming true? The three goals that you've sought and you're making come true. And the last one is what do you love studying about, reading about, learning about, listening to about on YouTube the most? What do you beehive to and can't wait to learn? You'll find that the same answers keep showing up. And the ones that show up most frequently, down to least frequency, makes up the hierarchy of your values. And on my website, they can go and do that exercise. I think they can translate it, and they can do that exercise. It'll take them 30 minutes, but it's worth doing because they need to know what the top value is to know where their purpose is. Okay. So your website is www.drdemartini.com, right? Yeah, drdemartini.com. Okay. drdemartini.com. Okay, drdemartini.com. Okay, awesome. So I'll translate this. เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยอีกต่อมาก็คือคีย์คือ Dr. John Demartini พูดถึงนะครับว่าคือการที่เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยค่านิยมของเราคืออะไรเนี่ยแล้ว Dr. John Demartini มีขบวนการหนึ่งเขาเรียก13การค้นพบนะครับในค่านิยมของตัวเองนะครับคีย์คือคุณเนี่ยคือในพื้นที่ของคุณเนี่ยคุณใส่อะไรไว้นะครับคุณเก็บอะไรที่ใกล้ตัวคุณอะไรคุณผลักออกไปนะครับสำคัญมากๆมันจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณเนี่ยให้คุณค่ากับอะไรให้ค่านิยมกับอะไรคุณให้เวลากับอะไรคุณใช้เวลากับเรื่องอะไรนะครับแล้วคุณทำอะไรที่โดยไม่ต้องคนกดดันคุณแล้วคุณสามารถทำได้แบบคือแบบทันทีทันใดนะครับไม่มีพลังงานสำหรับมันอะไรให้พลังงานคุณอะไรเอาพลังงานออกจากคุณนะครับหรือเรื่องเงินครับอะไรคุณหาเงินมาเรื่องอะไรคุณใช้กับเรื่องอะไรนะครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดคุณค่าหรือค่านิยมที่คุณยึดถืออยู่คุณเนี่ยคุณจัดเรียงหรือมีวินัยในเรื่องอะไรนะครับอย่างของDr. John Demartiniเนี่ยคือเรื่องการศึกษาเรื่องการพฤติกรรมมนุษย์นะครับของผมเรื่องการขายเรื่องการสอนเนี่ยนะครับของDr. John Demartiniก็เรื่องการสอนเหมือนกันนี่คือคุณเนี่ยคนสามารถพึ่งพาคุณเรื่องอะไรได้คุณโฟกัสเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องวินัยนะคุณคิดถึงเรื่องอะไรตลอดคุณนะครับจินตนาการเห็นภาพอะไรตลอดแล้วคุณพูดกับตัวเองเรื่องอะไรตลอดแล้วมันมีหลักฐานว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงกับคุณอยู่นะครับแล้วคุณคุยกับคนเรื่องอะไรนะครับคุณอยากจะเป็นอะไรนะครับอย่างดร. John Demartiniคือนักคิดที่ยิ่งใหญ่คนที่สร้างความยิ่งใหญ่ในชีวิตเนี่ยนะครับแล้วเป้าหมายที่คุณขึ้นมาอยู่บ่อยๆเนี่ยคืออะไรคุณชอบศึกษาเรื่องอะไรคุณเน้นเข้าไปด้านไหนนั่นจะบ่งบอกค่านิยมหรือคุณค่าของคุณแล้วดร. John Demartini บอกว่าคุณสามารถไปเว็บไซต์ของ Dr. John Demartini ได้นะครับเรียก drdemartini.com ซึ่งเดี๋ยวเราจะพิมพ์ลงไป so my team will type it down there in the comment section so that they can go in and check it out check it for themselves and
สามารถไปเช็คได้นะครับแล้วแปลด้วยตัวเองได้จะได้รู้ว่าค่านิยมหลักที่สูงสุดของคุณคืออะไรนะครับ Dr. John Demartini, you also talk about the void in people that the values fill. Like I mean, in terms of in society with social media happening, and it's more than ever right now because people are spending more time on social media. You see some people are thriving, and people are like, oh, I want to be like them. And it's not actually their values, but people give that more importance to that than into themselves, right? I mean, that's happening, and I could see it more than ever. And people sometimes become resentful to other people. So there's so much unbalance out there. What do you have to say about that? Anything you judge runs your life. Anything you love, you run. Okay. Do you want to do translations in smaller segments so it's easier for you? Yeah, sure. Okay. Anything that you judge runs your life, and anything that you love, you run. Let's do that segment. นะครับอะไรที่คุณตัดสินในชีวิตคุณเนี่ยจะบงการชีวิตคุณอะไรที่คุณรักนะครับคุณจะเป็นเจ้าของมัน Anytime you judge somebody and look up to them and infatuate with them and put them on a pedestal, you'll minimize yourself as a relative to them. And then you'll be too humble to admit what you see in them inside you. And you'll play small. นะครับ So anytime you put people on pedestals, you'll put yourself in the pit. Albert Einstein said when you are a cat and expect to swim like a fish, you'll beat yourself up. Or if you're a fish expecting to climb a tree like a cat, you'll beat yourself up. But if you honor yourself for who you are, you won't beat yourself up. Why be second at somebody else when you can be first at being yourself? Do you want to translate that now? Were you able to hear me? Okay, are you going to translate that? I'm not hearing you. Okay. Yeah. You were lost a bit, but I think I got it. Okay. คือดร.จอห์นไม่บอกคืออย่างนี้ครับการที่คุณเนี่ยเริ่มที่จะ yeah sure คือดร.จอห์นไม่บอกว่าการที่คุณนะครับเริ่มเขาเรียกว่าอะไรครับเริ่มเปรียบเทียบตัวเองเนี่ย yes can you hear me Yes. Hello? Yes. Yeah okay ครับคือดร.จอห์นไม่บอกว่าคือการที่คุณเปรียบเทียบนะครับคุณเปรียบเทียบคุณตัดสินใครหรือคุณเปรียบเทียบกับใครเนี่ยแล้วแทนที่ไม่ได้มองไปตัวเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับคือคุณกำลังทำให้ตัวเองเล็กลงมันเหมือนง่ายๆครับวันนี้คุณเห็นว่าคนอื่นเก่งอะไรบางอย่างแล้วคุณอยากเป็นแบบเขาเนี่ยแล้วคุณเปรียบเทียบตัวเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณเอาปลาไปเปรียบเทียบกับลิงไม่ได้ถ้าปลาบอกวันนี้ฉันอยากปีนต้นไม้แบบลิงคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความเก่งไม่เหมือนกันมีค่านิยมไม่เหมือนกันมีคุณค่าไม่เหมือนกันและคีย์คือการที่คุณไปนั่งเปรียบเทียบไปมาเนี่ยมันทำให้คุณตัวเล็กลงมันไม่ได้ทำให้คุณใหญ่ขึ้น We're not here to compare ourselves to others. We're here to compare our own daily priority actions with our own highest priorities. We're not here to put people on pedestals or pits. We're here to put them in our heart. And we're here to take actions according to our own highest values and live by priority every day. นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อจะเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นนะครับแต่เรามาเปรียบเทียบการกระทำของเราทุกๆวันเนี่ยว่ามันตรงกับคุณค่าสูงสุดของเราไหมเพราะถ้ามันไม่ตรงเนี่ยคือประเด็นคือการที่คุณเอาคนไปอยู่บนหิ้งเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเองนะครับมันไม่ถูกคุณเอาเขาอยู่ในใจดีกว่าแล้วถามตัวเองว่าทุกการกระทำคุณมันตรงกับค่านิยมสูงสุดของคุณไหม The same thing is anytime we try to live in other people's values, we'll self-defeat. We have to live according to our own priorities. If we don't want to self-defeat, we want to shine. We shrink when we subordinate to others. We shine when we stand out and wake up our leader. When we live by high priority things, we grow in self-worth. When we try to live by lower values, they're the ones injected from outside, we lower our self-worth. นะครับคือเขาบอกนี้ครับวันนี้ถ้าคุณเนี่ย
กำลังใช้ชีวิตอยู่ตามค่านิยมหรือคุณค่าของคนอื่นเนี่ยจะทำให้คุณพ่ายแพ้ต่อตัวเองนะครับแล้วคุณก็จะห่อเหี่ยวแล้วก็เล็กแล้วคุณก็จะเหมือนทำตามคนอื่นแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเองและอยู่ในจุดสูงสุดเนี่ยคุณจะกลายเป็นผู้นำแล้วคุณก็จะส่องแสงสว่างให้กับผู้คนเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเราไม่ควรใช้ชีวิตโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่น Whatever we see in others that we admire, even though we may be too humble to admit we have it, we have it. We do not see things we admire in others without having them inside ourselves. We're just too humble to admit it. What's wiser is to wake up your awareness of where you have what you admire in others and stand on the same playing field with those people that you look up to. Give yourself permission to stand on the same shoulders instead of living in their shadows. ครับเขาบอกว่าการที่คุณเห็นใครแล้วชื่นชมใครเนี่ยคือแล้วคุณเนี่ยถ่อมตนมองบอกว่าฉันเป็นแบบเขาไม่ได้หรอกคือประเด็นคืออย่างนี้ถ้าคุณชื่นชมใครเนี่ยถ้าคุณเห็นคือคุณสมบัติอะไรที่คุณสามารถทำให้คุณชื่นชมคนนั้นได้แต่ว่าคุณมีมันในตัวเองเหมือนกันประเด็นคือบางคนบอกอาจจะฉันไม่มีหรอกฉันสู้เขาไม่ได้ขี้คืออย่างนี้ครับคุณต้องตื่นขึ้นมาแล้วยอมรับแล้วก็มองไปลึกๆเพราะเป็นไปไม่หรอกถ้าคุณไม่เห็นมันเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณเห็นมันแต่ว่าคุณมีมันแล้วคีย์คือคุณจะทำยังไงเนี่ยมองไปลึกๆให้เห็นมันแล้วไม่ใช่ขึ้นมาคือไม่ใช่แบบถ่อมตนครับแต่ทำยังไงให้คุณสามารถเล่นในเกมเดียวกันกับคนที่คุณชื่นชอบได้หรือมาทำการทำอะไรบางอย่างให้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน Whenever you look down on somebody and exaggerate yourself, you'll project your values onto them and try to get them to live in your values, which will be futile. And whenever you look up to somebody and minimize yourself, you'll inject their values and try to live in their values, which is futile. นะครับเขาบอกถ้าวันนี้เนี่ยคุณมองต่ำนะครับมองไปที่แบบคนข้างล่างคุณแล้วบอกว่าเฮ้ยคนนี้แม่งโง่อะไม่เจ๋งเลยอะไรอย่างนี้คือคุณพยายามเอาค่านิยมของคุณหรือคุณค่าคุณไปใส่ตัวคนนั้นอยู่ซึ่งไม่มีประโยชน์หรือวันนี้ถ้าคุณมองขึ้นไปแล้วชื่นชมใครบางคนแล้วคุณอยากเป็นแบบนั้นอย่างเดียวคุณก็จะใช้ชีวิตตามค่านิยมคนนั้นซึ่งก็เสียเวลาแล้วก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี But the moment we look across to people and see ourselves equal to people, we'll have sustainable fair exchange with equity.This is what builds business, not being superior, not being inferior, but being authentic with integrity. นะครับแต่ถ้าวันนี้คุณมองไปเนี่ยแล้วมองว่าเฮ้ยคุณเทียบเท่ากับคนทุกคนแล้วมีเกิดการแลกเปลี่ยนแบบแฟร์กันเนี่ยนะครับมันจะคุณไม่ได้มองต่ำหรือมองลงไปหรือมองบนเนี่ยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนแบบแฟร์นะครับแล้วมันเกิดมีการความหมายคือคุณชื่นชมซึ่งกันและกันแล้วมาจากเนื้อแท้แล้วมาจากสมบูรณ์แบบทั้งสองคนCan I share with you some action steps that can help them in their business right now? Some action steps. Okay. Yep. In 1982, I was in practice clinically, and I had one assistant, and I just opened up my office. And I didn't know a lot about business. And so I went to a bookstore and bought a book on time management, The Time Trap by Alec McKinsey.As I read that book, I realized that book was for me because I was doing all kinds of low priority actions and bitching about what was going on in the outer world when it really had nothing to do with the outer world. It had everything to do with my actions. You have control of your perception, decisions, and actions in life. Let's translate that, and then I'll come back to the next part.ครับคือวันนี้เนี่ยแล้วดร.จอห์นนี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยคือวันนี้เนี่ยอยากจะให้ action step นะครับในเรื่องเกี่ยวกับทำธุรกิจคุณอยากได้ไหมว่าช่วยในการธุรกิจไงแล้วเขาก็พูดถึงในปี1982เนี่ยเวลาเขาเริ่มเปิดสถานคลินิกเขาอันใหม่ๆเนี่ยเขามีผู้ช่วยนะครับแล้วเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเขาก็เลยไปซื้อหนังสือเล่มนึงชื่อ Time Management by Alec McKinsey เนี่ยซึ่งเขาบอกเวลาเขาอ่านแล้วเขาบอกหนังสือนี้แม่งทำมาเพื่อฉันเลยเพราะสิ่งที่เขาทำคือการกระทำแบบที่แม่งไม่สำคัญไม่ได้ช่วยเขาแล้วเขาบ่นอยู่ตลอดเวลาเขาเลยค้นพบว่าคีย์คือทุกอย่างเนี่ยเขาบ่นเรื่องข้างนอกตัวอยู่ตลอดเวลาคีย์คือเขาต้องควบคุมสิ่งที่อยู่ในตัวเขาสิ่งที่เขามองเห็นการตัดสินใจการกระทำอะไรที่มันเป็นอยู่ในตัวเขา After reading that book, I summarized it and I started to apply it.And I took a piece of paper, a normal notebook paper, and I divided it into 6 columns, 5 lines, 6 columns. I would encourage everybody who's listening to do this or go on their computer and do this. 6 columns, equal space, 5 lines, 6 columns.
In the first column on the left, I wrote down every single action step I did in a day by day. What were the daily action steps that I did? And I took the action steps that I might do over a 3-month period. Any action step I might do over a 3-month period, I included in it. I didn't mean broad, vague, general things like accounting, sales. I mean the actual action step, getting on the phone, calling, sending information, the action steps that they did on a daily basis. I want to know what those action steps. The first column is identifying every action you do in a day, at home or at work, personal or professional. I want to see how you honestly are spending each hour of your day, each minute of your day. The first thing is make a list, a very exhaustive, comprehensive list on every friggin' thing you do in a day over a 3-month period in a day. List it. That's step number 1. ครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเอาวิธีง่ายๆเลยที่ให้ action step คุณเอากระดาษออกมาจากโน้ตบุ๊กหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับแล้วแบ่งออกมาเป็น6ช่องพอแบ่งออกมาเป็น6ช่องเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือในแต่ละช่องก็เขียนลงไปนะครับแบ่งเป็น6ช่อง5บรรทัดเนี่ย6ช่อง5บรรทัดนะครับแล้วเวลาคุณเขียนเนี่ยช่องแรกเนี่ยเขียน action step ที่คุณทำทุกวันนะครับใน3เดือนข้างหน้านี้หมายความไงครับไม่ได้เรื่องการขายการตลาดการอะไรนะครับแต่ทุกอย่างที่คุณทำประจำวันไม่ว่าจะส่งอีเมลตื่นเช้ามาคุณทำอะไรและเขียนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่คุณทำได้คือ action step ที่คุณทำทุกวันนะครับและยิ่งละเอียดยิ่งดีครับยิ่งลงลึกนะครับว่าวันนี้คุณทำอะไรคุณส่งงานคุณคือใน3เดือนปกติคุณทำอะไรเนี่ยแล้วประเด็นคือคุณพิมพ์คอมพิวเตอร์คุณอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณทำอีเมลคือทุกอย่างใส่เข้าไปไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องขายหรือเรื่องการตลาดเรื่องอะไรนะครับเอาอะไรที่คุณทำประจำวันทุกวัน Okay. Once I've made an exhaustive list of every action step, in column 2, I now write down how much does that produce per hour doing it next to each of those items. So every item I wrote, every action step I wrote, how much does it produce per hour? And I extrapolate it. So if I spend 10 minutes a day, I multiply it times 6. What does it make in 10 minutes? I multiply it times 6. If I spend 2 hours on it, I divide by 1. I look at how each item, each action I do, how much money does it produce? Because if you're not doing something that serves people, there's no income. What does it produce? When I made that list, I found out that some of the things I did didn't make money, and some things did. But I was majoring in minors and minoring in majors, and I realized I was doing low priority things that were devaluing me much of the day, and I wasn't sticking to the highest priority things that produced the most income. And speaking and engaging in the public and generating new patients was the most productive. Clinically working in the cubicle with the patient was the second most productive. And doing consultations and reports with people and follow-up consultations was the third. Everything else was very low priority and produced very little per hour. So I had to go through there and find out for every single thing that I did, how much does it produce per hour? And then once I did that, I prioritized it according to what produced the most per hour down to least per hour in that list. ว้าวแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือนะครับมานั่งเขียนช่องที่2เนี่ยเขียนว่าถ้าแต่ละชั่วโมงที่คุณใช้ไปเนี่ยสิ่งนี้มันสร้างรายได้เท่าไหร่กันแน่นะครับถ้านับเป็นเงินได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็มาดูว่าคือมาสมมติว่าวันนี้คุณส่งอีเมลเนี่ยมันสร้างเงินไหมสมมติใช้10นาทีมันสร้างเงินไปเท่าไหร่นะครับหรือมันช่วยสร้างเงินยังไงนะครับแล้วพอดร.จอห์นมาที่นั่งเขียนเนี่ยเขาก็เลยมารู้ว่าอ๋อคือหลายๆอย่างที่เขาทำเนี่ยเรื่องเหมือนทำเยอะนะแต่มันไม่ได้มีผลกระทบหรือความสำคัญสูงสุดเพราะมันไม่ได้ช่วยสร้างเงินหรือสร้างผลตอบแทนอะไรเลยนะครับแล้วเขาเลยมาค้นพบว่าอ๋อเขาต้องมานั่งไล่ว่าอะไรเนี่ยที่สร้างผลตอบแทนและความสำคัญสูงสุดแล้วเน้นทำอันนั้นมากกว่าอย่างเช่นเขาขึ้นมาค้นพบการขึ้นพูดเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเพราะมันเอาเงินเข้ามามากธุรกิจเข้ามากที่สุดหรือการที่รักษาคนไข้เนี่ยในห้องเล็กๆเนี่ยอันนั้นก็เป็นความสำคัญอันดับที่2การคอนซัลท์กับคนในการสร้างสิ่งใหม่ๆนั่นเป็นความสำคัญอันที่3เพราะแต่ละอันเนี่ยมันมีความสำคัญไม่เท่ากันอันไหนเนี่ยที่มันดูแล้วสร้างเขาเรียก productive หรือสร้างเงินออกมามากที่สุดนะครับสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะมันเป็นการแลกเปลี่ยน and it Dr. John Demartini does it have to be in monetary value or it can be any other doesn't have to be monetary no it needs to be monetary only monetary okay what does it produce per hour okay because
so many people are filling their day with things that don't produce. There's no productivity. Don't confuse busyness with productivity. Productivity means you're doing something that serves somebody that people pay. โอเคนะครับผมก็เลยถามว่าแล้วมันต้องเป็นเงินอย่างเดียวไหมเขาบอกว่าใช่ครับที่คืออย่างนี้ในชั่วโมงนึงเนี่ยมันสร้างรายได้เท่าไหร่เพราะคนส่วนมากชอบเข้าใจผิดว่าการยุ่งคือสิ่งที่คุณกำลังแบบทำงานอยู่แต่อะไรคือถ้างานมันไม่สร้างเงินหรือถ้ามันไม่แลกเปลี่ยนหรือช่วยเหลือผู้คนเพราะเงินมันหาได้จากการแลกเปลี่ยนหรือช่วยเหลือผู้คนเท่านั้นอะไรที่ไม่ช่วยเหลือไม่แลกเปลี่ยนก็มันก็ไม่ใช่มันแค่ยุ่งเฉยๆครับ This is why selling, negotiating, and closing deals is where the most money is. Yep. Okay. The third column is how much meaning does each of these actions have? On a 1 to 10 scale, what is the meaning? How inspired are you doing this? So a 10 would be extremely inspired doing it. A 1 would be low inspiration. I don't love doing it. I feel like I have to do it. So if you love to do it, it's a 10. If you feel like you have to do it, it's a 1. I want you to go through all those lists and list all of them and what the meaning is. Because sometimes you do things that are extremely meaningful to you, but they don't necessarily produce as much, but it's still meaningful and it's fulfilling. So rate every one of those actions according to meaning. Okay. แล้วอันที่3ครับช่องที่3เนี่ยก็คือให้ร่างลงมาครับ1ถึง10เนี่ยคือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความหมายสำหรับคุณมากเท่าไหร่นะครับมันสร้างแรงบันดาลใจกับคุณมากเท่าไหร่เนี่ยคือ10คือมันมีความหมายสร้างแรงบันดาลใจสุดๆมันเติมเต็มจิตใจสุดๆ1เนี่ยไม่เลยนะครับให้เขียนลงมาในทุกการกระทำเนี่ยคือแล้วลองเขียนดูครับว่า1ถึง10เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เพราะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีคือดีต่อใจรู้สึกสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองรู้สึกมีความหมายกับชีวิตมากๆแต่มันอาจจะไม่สร้างเงินเท่าไหร่นะครับหรือบางอันเนี่ยอาจจะแบบคือไม่มีความหมายแต่ไม่สร้างเงินเยอะมากคุณจะได้เห็นครับว่าอะไรเนี่ยมีความหมายกับชีวิตคุณเยอะ Number 4 column is if I was to hire somebody to delegate that action to do it at the same standard as I would do it, what would it cost me? Not just salaries, but the office space usage, the parking, the insurance, the vacations, the training, the paperwork, the computer, the desk, the equipment. What would it cost me to hire somebody to delegate that, to have somebody do it, outsourcing or insourcing? Or how much would it cost me per hour to have that person do that? And then I want to look for the biggest spread between what it produces per hour versus what it could cost per hour and prioritize that according to spread. What makes me the most money if I delegate it down to the least money if I was to delegate it? โอเคนะครับก็คือหลังนั้นคุณมาดูครับข้อไอช่องที่5เนี่ยไอช่องที่4เนี่ยคือนะครับคือถ้าคุณสามารถส่งต่องานที่คุณอยากทำหรือไม่อยากทำได้เนี่ยคือเพื่อให้ทำได้ดีเท่าคุณเนี่ยค่าใช้จ่ายของมันอยู่ที่เท่าไหร่หรือคอสของมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วคือลงลึกหมดเลยครับว่าถ้าคุณต้องจ้างคนเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ค่าเช่าออฟฟิศเพิ่มค่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มค่าเทรนนิ่งค่าทุกอย่างลงลึกให้หมดทุกอย่างนะครับคือถ้าคุณสามารถเดลิเกตหรือส่งต่อมอบแล้วซอสงานนี้ให้คนอื่นได้เนี่ยต้นทุนคือเท่าไหร่นะครับต่อชั่วโมงก็ได้ครับแล้วมาเปรียบเทียบกับรายได้ดูนะครับอะไรที่คุณไม่อยากทำคุณส่งต่อให้คนนี้ทำได้ไหมนะครับแล้วมันคุ้มไหมหรืออะไรที่คุณเก่งที่สุดเนี่ยคุณสร้างคนเพิ่มมาช่วยคุณทำได้ไหมนะครับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูครับเพราะว่าถ้าสร้างได้เยอะแล้วต้นทุนมันต่ำคุณก็จ้างคนอื่นทำเพิ่มได้นะครับ The next column is how much time do I average spending on it per day? How much actual time am I spending? 5 minutes, 20 minutes, 30 minutes, an hour, 3 hours, 5 hours? How much time am I actually spending on it? That lets me know how much time I'm spending, how much I'm really producing. And anytime you're doing things that produce less and you're spending time on it and it has low meaning, you're devaluing yourself and you're destroying your business. And anytime you're doing the thing that produces the most per hour, that has the most meaning, that allows you to get the most extraction, the most spread, allows you to actually produce the most for business. So if you're majoring in minors and mining your majors, you can't expect a good business. And you won't be inspired if you're not doing what's highest in priority. You won't feel self-worth. And until you value yourself, don't expect the world to. And until you fill your day with things that are inspiring, don't expect to be inspired by your business. And when you can't wait to go to work
to give your service, people can't wait to get it. So how much time do you spend on it now? ครับอันต่อมาก็คือคุณใช้ข้อช่องต่อมาเนี่ยคุณใช้เวลากับมันขนาดไหนนะครับคือคุณใช้เวลากับสิ่งที่คุณทำขนาดไหนในไอ้ action step ที่คุณทำเนี่ยคุณใช้10นาที20นาที5ชั่วโมงคุณใช้เวลาขนาดไหนแล้วประเด็นคือใช้เวลาเยอะหรือน้อยเนี่ยมันสร้างคุณประโยชน์เยอะมันสร้างรายได้กลับมาเยอะไหมมันมีความหมายไหมหรือว่าคุณกำลังใช้เวลากับเวลาเยอะกับสิ่งที่มันไม่มีความหมายแล้วมันก็ไม่ได้สร้างเงินด้วยนะครับแล้วนั่นคือสาเหตุที่คุณอาจจะเก่งในเรื่องเล็กเรื่องที่ไม่แบบเรื่องกระจอกเรื่องแบบเรื่องไม่จำเป็นเนี่ยแล้วคุณกะว่าธุรกิจคุณจะดีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคุณต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจของคุณนะครับอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเลือกทำอันนั้นที่มีความหมายสุดสำคัญสุดสร้างรายได้มากสุดเพื่อประเด็นคือถ้าคุณเนี่ยคือคุณถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำคุณก็ไม่สามารถให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวคุณได้และอย่าคาดหวังว่าคุณจะสร้างแรงบันดาลใจหรือคุณจะได้แรงบันดาลใจถ้าคุณไม่มีแรงบันดาลใจเองทีมคุณไม่ได้มีแรงบันดาลใจถ้าคุณรู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจ The last column is the final prioritization. The final prioritization. So now, after taking all the variables, how much does it produce per hour, how much meaning it has, and what the spread is, where you can produce the most, you finally prioritize it according to what will produce the most amount of income, serving the most amount of people, that gives the most amount of meaning, that allows you to delegate lower priority things where you get the most amount of other people, so you work most efficiently and make the most profits.ว้าวนะครับแล้วอันสุดท้ายเนี่ยคือการสร้างความเฉพาะเจาะจงขั้นสุดท้ายดูว่าอะไรสำคัญที่สุดนั่นคือช่องที่6เราจะมาดูครับว่าเราลองเปรียบเทียบดูว่าอันไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรที่สร้างรายได้ให้เยอะที่สุดอะไรที่มีความหมายมากที่สุดอะไรที่ช่วยเหลือคนมากที่สุดเนี่ยคุณก็อาจจะเน้นไปทำสิ่งนั้นแต่อะไรที่มันไม่ได้สร้างเงินเยอะอะไรที่มันไม่ได้ช่วยเหลือคนมากที่สุดหรืออะไรที่มันไม่ได้มีความหมายคุณสามารถส่งมอบต่อในราคาที่มันน้อยกว่าแล้วสร้างกำไรจะได้คุณไปเน้นทำในสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณได้ไหม Wow. When I first read the book, I had one assistant, and I'd just been open for a month. 18 months later, I had 5 doctors, 12 staff members, and I made my income tenfold. Wow. Tenfold in 18 months. Wow. นะครับคือแล้วดร.จอห์นมานี่บอกว่าตอนเวลาเขาอ่านหนังสือนี้เสร็จเนี่ยนะครับตอนเริ่มต้นเขาคนเดียวแล้วมีผู้ช่วย1คนผ่านไป18เดือนครับเขามีหมอทำงานให้เขา5คนพนักงานทำงานให้เขา12คนนะครับยอดขายหรือรายได้ธุรกิจเพิ่มขึ้น10เท่าครับ10เท่าว้าว Business is about serving people with sustainable fair exchange in a state of equity.No one wants to continue doing business if they don't feel they got a fair deal. And you're not going to want to do business if you don't feel you got a fair deal. So only a fair deal of sustainable fair exchange will keep the business building momentum. So you have to care enough about humanity to look and open your eyes to what people want and not presume, not assume, not project.What you think the world needs, but find out what the world is asking for. And then communicate what you have as a product, service, or idea in the language of what they need. When you have a demand from people, you're meeting a niche. If there's no demand, you're fighting uphill. Make sure you meet a full need where there's a demand. Because once there's a demand, you can then increase the efficiency of your supply.ครับแล้วคือสิ่งที่ดร.จอห์นพูดเนี่ยนะครับดร.จอห์นเดมารีนี่พูดเนี่ยคือธุรกิจคือการช่วยเหลือคนนะครับแล้วการแลกเปลี่ยนที่มันแฟร์ถ้าคุณรู้สึกมันแฟร์คุณก็จะทำงานแล้วถ้ามันแฟร์แบบอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดสร้างโมเมนตัมขึ้นมาแล้วคุณต้องแคร์เกี่ยวกับมนุษยชาติจริงๆคุณต้องรู้แล้วก็แบบศึกษาจริงว่าเขาคนมนุษยชาติต้องการอะไรอย่าพยายามแบบละเมอไปเองจินตนาการไปเองหรือพยายามคือยัดเยียดสิ่งที่คุณคิดว่าเขาต้องการนะครับคุณต้องรู้จริงๆว่าเขาต้องการอะไรแล้วสื่อสารในภาษาที่เขาต้องการนะครับแล้วให้แน่ใจว่าในตลาดที่คุณทำมันมีความดีมานด์อยู่ในตัวมันเพราะถ้ามันมีดีมานด์มันก็จะเกิดการไม่มีประสิทธิภาพในการส่งต่อแล้วก็การขายมากขึ้น When you're delegating things, delegation does not cost if it's done properly. It gives you a return on investment, an ROI.
but you have to make sure that when you are hiring somebody, that you know what their highest values are, because it's their highest values that they're spontaneously inspired to act upon. And if they can't see how the job duties that you're giving them, that you're delegating to them, are going to help them fulfill their highest values, if there's no congruency, don't hire them. Make sure that they are inspired to do what you want to delegate, or you'll end up having to micromanage, and you'll have to be pushing people uphill, and you end up distracting yourself from the highest priority actions that produce the most in your own life. Wow. แล้วคือดร.จอห์นมันนี่ก็เลยพูดถึงว่าการส่งมอบต่องานเนี่ยนะครับคือมันไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายถ้าทำดีๆคือมันมีคือ ROI ของมันนะครับก็คือ return on investment เนี่ยคือดูผลตอบแทนของมันแต่คือเวลาจ้างคนคุณต้องรู้ครับว่าค่านิยมหรือคุณค่าสูงสุดของเขาคืออะไรที่เขาอยากทำโดยธรรมชาตินะครับอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นเนื้อแท้เขาโดยที่คุณไม่ต้องสั่งเยอะนะครับแล้วประเด็นคือเพราะถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมานั่ง manage เรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณจะไม่มีเวลาไปทำ action ที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณหรืออยู่ในอันนี้ที่สูงสุด so Dr. John and Marini, how do you if you want to know their highest value, just get them to do the 13 determinator in your website. That's the reason I put that complimentary and secretly, privately on the website is to help people do that. It's free, it's complimentary, it's private, no one will ever see it, but every employee, make sure they go through that and find out what's really valuable to them. Nobody's committed to a company. They're committed to the fulfillment of their highest values. They work in a company to fulfill their highest values. They take their values wherever they go. If they feel that the job description is helping them fulfill their highest values, they're inspired to work. They're engaged. If they can't see how their job duty is helping them fulfill their highest values, they're disengaged and uninspired. Uninspired people want to distract. They want breaks. They want bonuses. They want everything as a compensation because they're not inspired. When you're fully engaged and you're fully inspired, you don't want to take a break. You don't care about being paid. You're so grateful for doing what you love that you love doing it. And you end up making more in the long run because you serve more and produce more. Wow. People who really love what they do and do what they love, that's what you want. You want to get the right person on the bus, as Jim Collins said. And that's the right person. Yeah. Wow. That's awesome. ผมก็เลยถามดร.จอห์นมานี่ว่าไอ้13ตัวบ่งชี้เรื่องเกี่ยวกับค่านิยมสูงสุดของคนเนี่ยที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ยนะครับที่อยู่ข้างล่าง drdemartini.com เนี่ยมันคือคนสามารถไปใช้ได้ไหมเขาบอกใช่ครับนั่นคือสายที่เขาทำให้มันฟรีนะครับแล้วให้มันแบบคือมัน private มากๆส่วนตัวมากๆเนี่ยเพื่อที่จะคุณเข้าไปเอาให้ทีมงานคุณเข้าไปลองทำได้เพราะที่เป็นอย่างนี้ครับคือไม่มีใครหรอกครับมีพันธสัญญาหรือคือไม่มีใครยึดติดกับบริษัทคุณหรอกครับเขายึดติดกับค่านิยมสูงสุดของเขาแล้วประเด็นคือถ้ามันตอบสนองค่านิยมสูงสุดของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากทำมันเขามีแรงบันดาลใจนะครับแต่ถ้ามันไม่ยึดติดกับค่านิยมสูงสุดของเขาสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะไม่มีแรงบันดาลใจนะครับคือแบบโดนดึงความสนใจไปตรงนู้นตรงนี้อยากได้เงินเดือนเพิ่มปัญหาเยอะนะครับคือถ้าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงกับค่านิยมสูงสุดหรือคุณค่าสูงสุดของเขาเนี่ยเขาจะทำงานหนักขึ้นไม่แคร์ด้วยครับว่าได้หยุดหรือไม่ได้หยุดนะครับไม่ขอเงินเดือนขึ้นด้วยแต่สุดท้ายเขาจะได้เงินเยอะขึ้นเพราะเขาช่วยเหลือคนมากขึ้นสร้างมากขึ้นนะครับแล้วเขารักในสิ่งที่เขาทำมันเหมือนคุณต้องการคนแบบนั้นมาอยู่บนรถของคุณ Wow that's actually very good people live by their highest value intrinsically spontaneously every decision they make every perception they make every action they take is based on what they value most anything that they value most, what gives them the greatest advantage over disadvantage is how they make decisions. So if they're not inspired by their work and they don't see how their job duty is helping them fulfill what's most important to their life, they're going to want to go off and do a coffee break, a tea break, a sugar break, a porn break, an internet break. They're going to want to go shopping. They're going to do everything they can to distract. They want to talk to people. But when people are fully engaged, they don't care about a break. They don't care about eating. They don't live to eat. They eat to live. They're focused. We've all been in moments when we're at work and we're inspired by what we're doing. We don't want a break. I got asked by the Wall Street Journal, an interview by the Wall Street Journal a few years ago, 3 years ago almost.
And they said, Dr. Demartini, the newest research says that the average person needs 15-minute breaks every hour. And I said, that's hogwash. That's absolutely ridiculous. That's not research. That's doing research on people that are uninspired by their work. People that are inspired by their work don't even think about breaks. They don't want a break. It's distracting. It's time consuming to get a break. They want to get their focus and get the results. They're results oriented. I bet you don't sit and take breaks every 45 minutes for 15 minutes. You're focused. People that are inspired by what they do don't have any idea of vacations and retirement and breaks. They don't think like that. They think about making a difference and making results and going and do something extraordinary and doing something that leaves a legacy on the planet. When you're doing something that's inspiring, that's highest on your values, you're unstoppable. You build momentum and you end up building a legacy. Wow. ครับคือสิ่งที่ดร.เดมาร์ตินีพูดเนี่ยคืออย่างนี้ครับคือถ้าคุณเนี่ยคือคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ภายใต้คุณค่าหรือค่านิยมลึกๆของคนเนี่ยแล้วเขาให้คุณค่ากับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ตามค่านิยมสูงสุดของเขาเนี่ยเขาจะไม่ไปขอแบบเบรก coffee เบรกอินเทอร์เน็ตดูหนังไม่มีอะไรสักสิ่งครับเขาจะไม่ถูกดึงดูดความสนใจไปที่อื่นนะครับเขาจะเน้นโฟกัสมากๆเขาจะไม่ต้องการเบรกเหมือนดร.เดมาร์ตินีเคยโดนถูกสัมภาษณ์ใน Wall Street Journal เนี่ยแล้ว Wall Street Journal บอกทุก15นาทีคนต้องการพักไม่จริงครับคนที่ไม่ได้รับแรงบันดาลใจหรือไม่ได้ใช้ชีวิตตามค่านิยมสูงสุดเนี่ยคิดแบบนั้นแต่คนที่ใช้ชีวิตตามค่านิยมสูงสุดเนี่ยเขาไม่ต้องการเบรกเขาไม่แคร์ด้วยครับว่าคุณจะได้หยุดหรือไม่หยุดเขาจะทำงานมากกว่า45นาทีเขาจะโฟกัสเพื่อให้ได้เป้าหมายของเขาสิ่งที่เขาต้องการคือสร้างความแตกต่างสร้าง legacy นะครับคีย์คือถ้าคุณทำมาจากพื้นที่สูงสุดของคุณเนี่ยนะครับคุณจะเข้าถึงสิ่งพวกนี้ได้ so Dr. John, I want to talk about this too. You said something really in one of the interviews I was listening before. Like I've been listening to a lot of your interviews before this. Do you talk about the 6 steps of building wealth? I just want to relate a bit about that, in especially in times like this, because as you said, it's a crisis, but there's an opportunity, and I think that's very relevant to what's happening right now. Like people can still build wealth in time of crisis, and some people are actually doing that. Like, and I see the way you break it down. It's so good, and I think people need to know that. In the last 2 weeks, I've made more money than I've ever made in my life in the last 2 weeks. นะครับผมก็เลยถามดร.เดมาร์ตินีเนี่ยว่าผมอยากจะพูดถึง6ขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยเพราะคนยังสร้างเงินมหาศาลอยู่ครับแล้วดร.เดมาร์ตินีบอกว่าใน2อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาสร้างเงินมากกว่ามาทั้งชีวิตแค่ภายใน2อาทิตย์ครับมากที่สุดในชีวิตของเขา People who manage money wisely receive more money to manage. นะครับคนที่บริหารเงินอย่างชาญฉลาดก็จะได้เงินมาบริหารมากขึ้น Money is not to be gambled. Money is to be managed wisely and invested wisely in true assets. นะครับเงินไม่ได้ถูกต้องแบบเอาไปพนันนะครับเงินต้องถูกบริหารอย่างชาญฉลาดเพราะมันคือทรัพย์สิน And an asset is something that serves people long term. นะครับแล้วทรัพย์สินคืออะไรที่นะครับให้กับคนหรือช่วยเหลือคนหรือเซิร์ฟคนในระยะยาว Not everybody has a high value in wealth building. ไม่ได้ทุกคนมีค่านิยมสูงสุดในการสร้างความมั่งคั่ง I spoke to 5,000 people in South Africa at a success summit a few years ago. นะครับ And I asked, how many of you would love to be financially independent? And every hand went up. And I asked, after they had their hands up, I said, how many of you are financially independent? And 99% of the hands went down. Wow. And I said, what many of you think is financial independence is a fantasy of living the lifestyles of the rich and famous and spending your money on consumables that depreciate in value. Yeah. A real wealth builder buys assets that puts money in their pocket and grows and doesn't go backwards. They don't gamble. They don't spend on depreciables. They buy things that go up in value. People that value wealth building put money into things that go up in value. People that don't value wealth building put things that go down in value. They buy things that go down in value. Most people buy things that go down in value. They go out and eat out. They go out and buy clothes. They go buy cars. They go buy houses. All of those cost money. They don't make money. So people that want to build wealth
they think before they spend their money, and they make sure that their money goes into something that goes up in value. Now, to help you raise the value of wealth building, there are 6 steps. So share that, and I'll give the 6 steps. คือแล้วดร. เดมาร์ตินีพูดถึงครับว่าประเด็นคือตอนนี้เนี่ยคืออย่างนี้ครับคือเขาเคยอยู่ในเซาท์แอฟริกาเนี่ยถามคน 5,000 คนว่ามีกี่คนในที่นี้ต้องการอิสรภาพทางการเงินบ้างแล้วคน 5,000 คนเนี่ยยกมือขึ้นหมดเลยนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยคือมีคนที่ได้อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงแล้วคน 5,000 คนก็เอามือลงเพราะคือคนส่วนมากเนี่ยเวลาพูดถึงความมั่งคั่งเนี่ยคุณอาจจะต้องการไลฟ์สไตล์ต้องการแบบใช้ชีวิตหรูหราดูดีแต่คือคุณไม่เข้าใจอย่างนึงครับในการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยคือคนส่วนมากมักจะซื้อของใช้ของไม่จำเป็นนะครับของที่แม่งคุณค่าลดลงในระยะเวลาผ่านไปแต่คนรวยเนี่ยซื้อทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆนะครับที่คุณค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่คนจนเนี่ยซื้อของใช้ที่คุณค่ามันตกลงเรื่อยๆแล้วคืออย่างนี้ครับไม่ได้ทุกคนเนี่ยมีค่านิยมในการจะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ครับคือถ้าคุณรู้จักการสร้างความมั่งคั่งคุณก็จะลงเงินในสิ่งนี้แล้วมันมี6ขั้นตอนซึ่งดร.มาร์ตินีจะพูดถึง6ขั้นตอนนั้นนะครับตอนนี้ Now, there are 6 actions that I found common to the billionaires that I've spent time with. I've interacted with at least 30 billionaires, wow. And the common denominators I'd like to share. Yeah. The first one is that they built a business that served ever greater numbers of people. They built a business that served ever greater numbers of people, vast numbers of people. คือสิ่งที่ดร.เดมาร์ตินีพูดถึงเนี่ยมันมี6ขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งแล้วดร.เดมาร์ตินีใช้เวลากับคนรวยหลักพันล้านเหรียญเนี่ยถึง30คนแล้วศึกษาว่าเขามีอะไรเหมือนกันนะครับมันเลยแบ่งออกมาเป็น6ถ้าอยากรู้พิมพ์เขาไม่อยากรู้นะครับแล้วแชร์เพื่อนเยอะๆอันแรกคือนะครับเขาสร้างธุรกิจที่ช่วยเหลือคนหมู่มากเขาสร้างธุรกิจที่เน้นช่วยเหลือคนหมู่มากครับIn the book by Hubert Hal Bancroft, The Book of Wealth, one of the greatest treatises ever written on wealth, there were 3 things common to the wealthiest people in the world. They felt by divine providence and human sovereignty, they were destined to serve vast numbers of people. They felt it was their destiny to serve vast numbers of people. I feel that way. We've served over 5 billion people now. So I'm absolutely certain that that's a mission. That's something you feel called to do, serving vast numbers of people. I keep record of every radio, television, newspaper, magazine, podcast, seminar, live, TV show, movie. I keep records of the people we touch. Wow. A sign you really value something, you metric it. You keep records of your progress and refine your actions. ครับคือแล้วก็คือสิ่งที่ดร.เดนามีพูดถึงเนี่ยคือถ้ามันมีหนังสือเล่มหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความมั่งคั่งที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับเกี่ยวกับคือหนังสือของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยเขาบอกมี3สิ่งที่เหมือนกันอย่างแรกคือคนที่รวยมหาศาลสร้างความมั่งคั่งมหาศาลเขารู้สึกมันเป็นโชคชะตาของเขาที่เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนมากขึ้นนะครับช่วยเหลือคนเยอะนะครับเหมือนดร.เดมาร์ตินีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือการสื่อสารของเขาหรือสิ่งที่เขาสอนเนี่ยเข้าถึงคน5 ล้านคนครับผ่านพอดแคสต์ผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ผ่านทุกอย่างเขาเก็บทุกอย่างเพราะคนพวกนี้เนี่ยจะรู้ตัวเลขของตัวเองอยู่เสมอ The second thing common in Hubert Hal Bancroft's book was that they felt that they wanted to reward people that do extraordinary things. That means that they wanted to buy the finest and reward themselves with surrounding themselves with the finest to encourage great people who are masters of what they do to be rewarded for their mastery. So in other words, the wealthy people don't surround themselves with nice stuff just for the sake of their own ego. They do it because they want to reward and invest in inspiration and mastery in the fields that they surround themselves with. Because that catalyzes a chain reaction of an upgrade in society and in economics and raises a standard of human behavior, the human standard. Wow. คือแล้วคืออย่างดร.นายนี่ก็พูดเพิ่มเติมนะครับคือคนพวกนี้เนี่ยให้รางวัลกับคนเนี่ยที่สร้างความแตกต่างนะครับหรือสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่เพราะเขาต้องการให้คนพวกนี้เนี่ยมาอยู่รอบข้างเพราะเขาต้องการให้สภาพแวดล้อมเนี่ยคือไม่ได้เพื่อให้อีโก้เขาดูดีนะครับแต่เขาให้รางวัลกับคนเหล่านี้เนี่ย
หรือทำให้คนคืออยากจะจ้างคนเหล่านี้มาอยู่ด้วยเนี่ยคนที่เก่งคนที่สามารถทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้เนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อคือมันสร้างผลกระทบเนี่ยเพื่อให้มันยกสแตนดาร์ดของคนรอบข้างหรือทั้งประเทศดีขึ้นเพราะถ้าคุณสร้างคนดีขึ้นคุณชื่นชมคนเก่งคุณให้รางวัลคนเก่งเนี่ยแล้วคุณต้องการคนเก่งอยู่รอบข้างคุณ The third thing that's common in Hubert Hal Bancroft's book, The Book of Wealth, was that they had transcended the illusions of good and bad with money. They transcended it. Money was neither good nor evil. As long as they see it as good or evil, they can't manage it. Because anything you infatuate with or resent occupies space and time in your mind and runs you. The thing you transcend that's neither positive nor negative, neither good nor evil, you manage. So you have to transcend it. Money is neither good nor evil. It's just a vehicle of measuring how much service you provide. นะครับคืออีกอันนึงเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ดร.เดมาร์ตินีพูดเนี่ยคือเขาอยู่เหนือนะครับการที่ว่าเงินดีหรือชั่วเขาอยู่เหนือตรงนั้นไปแล้วครับเพราะประเด็นคือถ้าคุณยึดติดว่าเงินดีหรือเงินชั่วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็จะเวลาไปหมกมุ่นกับสิ่งนั้นแต่คนรวยเขาก้าวผ่านตรงนั้นครับเขาไม่ได้คิดว่าเงินดีหรือไม่ดีครับคือเพราะถ้าคุณก้าวผ่านตรงนั้นได้คุณก็จะบริหารเงินได้ถ้าคุณคิดเงินดีหรือเงินแย่เนี่ยหรือเงินเป็นจุดของการคือความแบบหายนะอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือความชั่วร้ายคุณก็จะไปยึดติดตรงนั้นคีย์คือเงินมันแค่คือเครื่องมือในการวัดครับว่าคุณช่วยเหลือคนได้เยอะขนาดไหนมันเป็นแค่เครื่องมือที่คุณได้ในผลตอบแทน So the first step in the 6 steps to wealth is building a business that serves ever greater numbers of people. Yep. If you asked, I've been around the world and I've spoken in 154 countries. Wow. And if I ask the audience, how many of you ever used Microsoft Windows? Every hand would go up. I think everybody. And therefore, why is he a billionaire? Because he created something that served vast numbers of people. Yep. And there's nothing stopping anybody who's listening to this right now for deeply meditating on what is a service that could serve vast numbers of people. That's called caring about humanity. And using your skills, your resources to solve that. Bill Gates asked himself on a daily basis a simple question. What is the most inspiring action I can take today that will serve the greatest number of people in the most effective and efficient manner that's highest in priority with the resources I have access to today? Wow. That's a smart question. The quality of our life is based on the quality of the questions we ask, and that's a smart question daily. Yeah. Wow. นะครับคือสิ่งที่ดร.เดมาร์ตินีพูดเพิ่มเติมเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆคือเขาพูดถึงนะครับคือเขาพูดถึงเนี่ยคือเขาบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยเหมือนกลับมาข้อแรกคือเขาสร้างคนที่สำเร็จเนี่ยสร้างธุรกิจที่ช่วยเหลือคนหมู่มากได้นะครับแล้วประเด็นคือคุณดร.มาที่พูดมามากกว่า153ประเทศเนี่ยแล้วถ้าวันนี้ผมถามดร.มาที่ถามว่าถ้าถามทุกคนที่ดู Facebook Live อยู่เนี่ยใครเคยใช้ Microsoft Windows บ้างทุกมือจะลุกขึ้นยกขึ้นถูกไหมครับว่าเพราะอะไรครับบิลเกตส์เนี่ยช่วยเหลือคนเยอะมากให้คนใช้สินค้าแบบให้คือคนทั่วโลกก็ใช้สินค้าเขาคีย์คืออย่างนี้ครับคีย์คือคุณควรจะนั่งแล้วก็ตกผลึกให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สามารถช่วยเหลือคนได้มากขึ้นนะครับแล้วประเด็นคือมันง่ายขนาดนั้นครับสิ่งที่บิลเกตส์ถามตัวเองทุกวันเนี่ยคือเขาถามว่าคือเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้ที่สามารถช่วยเหลือคนได้มากขึ้นนะครับอะไรแล้วสามารถคืออยู่ในจุดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสร้างความหมายมากที่สุดแล้วในทรัพยากรที่เท่าที่ฉันมีอยู่นะตอนนี้ที่คืออย่างนี้ครับคุณภาพคำถามกำหนดคุณภาพชีวิต So the first is making sure you have a commitment to building a vast business. If you named any billionaire, you will find that they built the business to serve great numbers of people. Bill Gates, Buffett, Branson, Sims, Bezos, one of the biggest companies in the world serving the most people. He just hired another 100,000 people. The coronavirus is called Saint Corona because of that. Yep. So if you're in the right business, meeting the right need, there's no crisis right now. There's blessing. Yep. So people that care about people and are poised and positioned to serve vast numbers of people do not see crisis. They see opportunity. นะครับแล้วสิ่งที่บอกคืออย่างนี้ครับคือง่ายๆคือธุรกิจเนี่ยต้องช่วยเหลือคนหมู่มาก
นะครับและธุรกิจที่ช่วยเหลือคนหมู่มากเนี่ยนะครับคุณไม่ว่าจะเป็นบิลเกตไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายๆเจฟ เบซอสเนี่ยนะครับคือเขาสร้างคนเพิ่มอีก100,000 คนตอนนี้เพราะอะไรเขาช่วยเหลือคนเยอะมากนะครับนั่นคือโคโรนาเลยเรียกว่าเซนต์โคโรนานะครับเรียกว่านักบุญโคโรนาเลยนะเพราะคือคนถ้าคุณสร้างธุรกิจที่ช่วยเหลือคนหมู่มากเนี่ยนะครับเขาไม่มองว่าสิ่งนี้คือวิกฤตเขามองว่ามันคือโอกาส So I would write down on a piece of paper 200 benefits of building a business that serves ever greater numbers of people. When the why is big enough, the hows will take care of themselves. If you've got a big enough reason to do it, you'll do it. But if you don't have more advantage out of doing it than not advantage, you won't do it. And you'll fantasize about being wealthy without doing what it takes. And fantasies create nightmares and depression. แล้วคืออย่างนี้ครับคือประเด็นคือเป็นถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าเป็นดร. เดมาร์ตินีเขาบอกว่าเขาจะเอากระดาษมาแล้วเขียน200เหตุผลว่าทำไมถึงคุณต้องสร้างธุรกิจใหญ่ที่ช่วยเหลือคนหมู่มากเพราะประเด็นคือถ้าวายคุณใหญ่พอคุณจะสามารถทำอะไรก็ได้คิดอย่างนี้ครับถ้าคุณไม่รู้วายของคุณเนี่ยคุณก็แค่จะเพ้อฝันว่าคุณอยากได้รวยความมั่งคั่งแล้วคุณก็จะไม่ได้มาแล้วการอยู่ในโลกของแฟนตาซีโลกของการหลอกลวงนั่นคือเวลาโลกซึมเศร้าโผล่ขึ้นมา The second on the 6 steps of wealth is managing the business effectively and efficiently to maximize profits. Managing the business. So you write down 200 benefits of managing your business effectively and efficiently to maximize profits. That's working on the business, not in the business. That's following Parkinson's law. That's following Pareto principle. That's following Ricardo's law. It's finding out the highest priority actions that produce the greatest results by doing the exercise we mentioned before. ว้าวนะครับแล้วสิ่งที่สิ่งที่ดร. มาร์ตินีพูดเนี่ยคือบริหารธุรกิจข้อ2บริหารธุรกิจยังไงให้มีประสิทธิภาพแล้วมีประสิทธิผลมากที่สุดที่คือเพื่อให้กำไรมากที่สุดนะครับโดยการที่ทำงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในธุรกิจนะครับแต่ทำงานโดยการสร้างและขยายธุรกิจนะครับคือเราก็ต้องมาดูแบบกฎพาเรโตกฎอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยคืออะไรคือการกระทำที่มันเขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่สำคัญที่สุดแล้วสร้างผลลัพธ์มากที่สุดสร้างความหมายมากที่สุดแล้วเน้นแค่ตรงนั้นครับเน้นแค่20%ไม่ต้องไปเน้นที่เหลือ 200 benefits of doing that because if you don't have a desire to make it more efficient, you won't be able to compete in the marketplace by keeping your costs down, higher quality employees because you can afford to pay them, and you're able to keep the cost down to the customer. So you have to be working on the business where it's the most effective and efficiently to maximize profits. นะครับแล้วคุณก็ควรจะเขียนนะครับว่า200คุณประโยชน์ของการทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพคืออะไรเพราะคือถ้าคุณไม่มีเหตุผลว่าต้องทำเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดเพราะคุณจะไม่สามารถทำให้ต้นทุนถูกได้นะครับหาคนเก่งๆมาช่วยคุณได้คุณภาพก็จะไม่ได้ดี The third thing is to write 200 benefits of saving an ever progressive portion of the profits. Saving an ever progressive portion of the profits, a greater and greater degree of profits as you go. This is the greatest thing that I ever did to become financially independent. This one action made me financially independent. ครับและนี่คืออันที่3เขียน200เหตุผลครับของการทำไมต้องประหยัดเงินแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปสร้างกำไรต่อเขาบอกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ดร. เดมาร์ตินีเนี่ยสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างแท้จริงแค่ทำแค่นี้ครับคือสร้างกำไรมาเก็บเงินส่วนหนึ่งแล้วก็ไปสร้างกับออมเงินแล้วก็ไปสร้างกำไรต่อจากธุรกิจ So what I did is I started out, I'll just share, when I was 27, 28 years old almost, I started to save money. And I had a lot of debts and a lot of bills, and I didn't think I could save much. But I thought I could save $1 an hour, $10 a day, $50 a week, $200 a month. This is 1982. I did that for 3 months, and I saved $600. At the end of 3 months, I didn't miss it. My practice took care of things. I didn't miss it. So I raised it to $300. And I did that for 3 months. And I didn't miss it. An extra patient came in to cover it. Then I raised it to $500 for the next 3 months. And I didn't miss it. And then I raised it to $750. And I had 3 months, didn't miss it. Then I raised it to $1,000. And I noticed that every time I raised the money, higher quality clients,
more opportunities, more efficiencies, because when I started to manage my money wisely, I started to receive more money to manage. I started to value me. Other people valued me more. Instead of me buying lunches and dinners, other people started buying lunch and dinners, and I got to save the difference. And I found out I had less unexpected bills and more profits coming in. So when I started to manage money wisely, I put an account together for savings, an account for taxes, account for depreciation, account for vacation, an account for education, and then all the accounts that pay the bills. I structured and organized my money. Wherever money is most organized, more money flows. Money goes from the circulation where it's valued least to where it's valued most, where it's organized least to where it's organized most. Share that, then I'll continue. คือแล้วสิ่งที่ดร. เดมาร์ตินีพูดเนี่ยครับตั้งแต่คือเขาให้ตัวอย่างของตัวเองนะครับคือถ้ารู้สึกมีประโยชน์นะให้พิมพ์คำว่ามีประโยชน์มานะครับคือเขารู้สึกว่าคือเขาเริ่มเก็บเงินเนี่ยนะครับตั้งแต่อายุ27-28ในปี1982เนี่ยนะครับตอนนั้นเขาพยายามเริ่มออมเงินเนี่ยตอนนั้นเขามีหนี้มีบิลต้องจ่ายเยอะแต่ออมทีละนิดหน่อยครับ 1-10 เหรียญแล้วสุดท้ายเนี่ยผ่านไปไม่กี่เดือนเขาได้มา200เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยใน3เดือนเนี่ยเงิน200มันไม่ได้หายไปพอเขาก็เลยเริ่มใหม่จะออม300นะครับภายใน3เดือนก็ออมหลังนั้น500ภายใน3หลังนั้น750ต่อเดือนหลังนั้น1,000 เหรียญต่อเดือนแล้วสิ่งที่เขาค้นพบคือยิ่งเขาออมเยอะเท่าไหร่เนี่ยเงินมันเขาไม่ได้รู้สึกว่าเงินมันหายไปเพราะอยู่ดีโอกาสก็เข้ามามากขึ้นลูกค้าก็เข้ามามากขึ้นสิ่งที่เขาค้นพบคือครับถ้าคุณบริหารเงินดีนะครับแล้วโชว์ให้คนเห็นหรือจักรวาลเห็นว่าคุณบริหารเงินได้เงินมันคุณก็จะดึงดูดเงินเข้ามาหาตัวคุณมากขึ้นแล้วสิ่งที่เขาเกิดพบก็คือนะครับมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดหวังเนี่ยน้อยลงเขาก็จะใช้เงินแบบชาญฉลาดมากขึ้นนะครับแล้วคุณต้องจำไว้คือแล้วเขาก็เริ่มแบ่งบัญชีเงินนี้สำหรับออมเงินนี้สำหรับใช้ไปเที่ยวเงินนี้สำหรับนะครับการศึกษาเงินนี้สำหรับค่าเสื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยคือยิ่งคุณมีคุณแบบวางแผนทางการเงินดีแล้วมันมีหลักเกณฑ์นะครับมันคุณจัดเรียงมันอย่างดีคุณมีโครงสร้างให้กับมันเนี่ยคือเงินก็จะเยอะเงินก็จะไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นเพราะเงินเนี่ยมันไหลออกจากที่มันมีคือมันไม่ค่อยมีโครงสร้างมันไม่ค่อยถูกวางจัดเรียงนะครับหรือไม่ค่อยถูกคือเขาเรียก organize เนี่ยอะไรที่พื้นที่ที่มันแบบไม่ได้แบบถูกเก็บไว้อย่างดีมันก็จะไหลออกมาอะไรที่มันถูกจัดเรียงอย่างดีมีคุณค่ามีประโยชน์มันก็จะไหลเข้าไป When I got to $1,000 a month, I ran a projection of where I would be if I saved $1,000 a month over the 1 year, 5 years, 10, 20, 30, and 40 years. And I realized I will be a millionaire in 34 years, which wasn't much. Wow. So I decided that I was going to increase the savings 10% every quarter. So the next quarter was 1,100. And then I ran another projection, and now I'm down to 31 years to be a millionaire. Then I did it 1,210 the next quarter for 3 more months. And then I found myself 28 years from now, I'm going to be a millionaire. Then I did it $1,344. And then I was down to 24 to 25 years being a millionaire. Then I did it to $1,500. And then I found out that I was going to be a millionaire literally in under 19 years, 18 years. And then I did it to $1,800. I kept increasing at 10%. And then I'm down to about 14 to 15 years of being a millionaire. And then I started to do it to 2,000. When I got to 2,000, I realized I'm now just literally 14 and a half years away from being a millionaire. So I didn't stop there. I kept raising it 10%, but now I'm doing 2,200. And then I run another one. I'm down to 11 years. Then I do 2,400. And then I'm down to 7 years. And then I'm down to 2,600 and something, 700 something. And I'm down to 5 years. And I got to 3,000. I'm down to 4 years, less than 4 years away from a millionaire. And I just kept going. I kept raising it 10%. And I would then save $4,000 a month. And then it went to 8,000, 16,000, 32,000, 64,000, 128,000, $256,000 a month. And I kept increasing my business and getting my brand growing internationally. I started having royalties, business deals, book deals, movie deals. The more I valued me and the more I managed money wisely, the more opportunities and more money came to me. At the end of 9 years, I was financially independent. And then I just kept increasing my savings and investments.
I did what is called the forced accelerated savings technique and the forced automated investment technique. I didn't let emotions interfere with my wealth. I didn't gamble. I didn't speculate. I kept buying high quality companies that serve vast numbers of people. And I became financially independent. And then what I originally set is now 20-fold. What I originally thought was going to be financially independent is now 20-fold in my life today. Wow. Because I did a forced accelerated savings and investment technique. So the third thing, the 200 benefits of is saving an ever progressive portion of the profits. Don't wait to come in. Unexpected bills will come into your business if you don't put money aside first. You got to pay yourself first, not last. Because if you pay yourself first, you'll have less unexpected bills. If you pay yourself last, you'll constantly have entropy, destroy the possibility of building wealth. Wow. นะครับที่คืออันแรกเลยครับคือดร.มาร์ตินีพูดเนี่ยคือเขาก็เลยถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเขาอยากจะรวยนะครับคืออยากจะเป็นมิลเลนเนียร์เนี่ยเขาต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะครับคือโอเคอาจจะต้องเก็บ 1,000 เหรียญโอเคถ้า 1,000 เหรียญทุกเดือนเนี่ยอาจจะ34 ปีแต่เขากล่าวว่าเฮ้ยทุก3เดือนเขาจะเพิ่ม 10% นะครับทุก 3-4 เดือนจะเพิ่ม 10% เขาพอเพิ่มเนี่ยพอเพิ่ม 10% นั่นก็เฮ้ยเวลาเหลือ31 ปีทำอีก3เดือนเพิ่มอีก 10% เป็น28 ปีผ่านอีก3เดือนเฮ้ยถ้าเพิ่มเนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆจาก 1,000 เป็น 344 ไปเหลือ 24-25 ปีหลังนั้นผ่านไปแป๊บนึงเป็น 1,500 นะครับเริ่มเก็บเงินต่อเดือนนะครับเป็น19 17 18 ปีเป็น 1,800 เหลือ14-15 ปีเป็น 2,000 เหลือ14 ปีครึ่งนะครับ 2,200 11 ปี 2,400 7 ปีเขาเพิ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 4,000 8,000 160,000 116,000 24,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเวลา9 ปีเขาสามารถนะครับภายในเวลาไม่ถึง 7-8 ปีเขาสามารถเก็บเงินได้จนมี1 ล้านเหรียญแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับคือการที่เขาเริ่มเก็บเงินแล้วออมเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราทำสรุปจบให้ทีเนี่ยนะครับถ้าคุณตามไม่ทันเนี่ยนะครับผมยังต้องมานั่งฟังใหม่แล้วเพราะมันเจ๋งมากๆเนี่ยคือเขาเลยมันเลยเกิดทำให้คือเงินไหลเข้ามาหาเขามากขึ้นเขามีหนังสือมีแบรนด์ loyalty นะครับธุรกิจขยายไปทั่วโลกนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งเขาบริหารเงินฉลาดเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเนี่ยธุรกิจเขาเริ่มโตขึ้นเงินเขาเริ่มขยายขึ้นนะครับภายใน9 ปีเขาทำเงินให้แบบการมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างแท้จริงเพราะเขาเอาเทคนิคเนี่ยนะครับเรียกกันว่าการเร่งสปีดการเงินออมได้ยังไงเนี่ยลงทุนในบริษัทที่แบบมีคุณภาพสูงแล้วช่วยเหลือคนหมู่มากเท่านั้นนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยจากตอนนั้นเนี่ยที่มีอิสรภาพทางเงินตอนนี้ของเขาเติบโตมากเลยหลาย10 เท่าครับ20-30 เท่าคืออย่างนี้ครับจ่ายตัวเองก่อนครับคือถ้าคุณไม่ออมเงินแล้วก็ไม่วางโครงสร้างเก็บเงินดีๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเริ่มออมเงินเนี่ยนะครับมันเป็นการบ่งบอกให้จักรวาลรู้หรืออะไรรู้ว่าเฮ้ยคุณจ่ายตัวเองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น And when you're writing down the benefits of each of these 3 steps, do not write the benefits of spending any money. Don't write down the benefit of building a business as I can have that yacht or I can have that new car. That's the benefit of spending money on consumables that depreciate. It's the benefit of building a business. It's a benefit of actually going and managing the business. It's a benefit of actually saving, not spending. People have an immediate gratification to spend money, and they don't get wealthy when they buy things that go down in values. Living vicariously through other people's brands is not what makes you wealthy. Building a brand that other people buy make you wealthy. ครับคือการที่คุณเนี่ยเวลาเขียนคุณประโยชน์ของ200 อันเนี่ยนะครับว่าทำไมต้องทำ3อย่างนี้เนี่ยอย่าไปเขียนนะครับว่าอ๋อฉันอยากสร้างธุรกิจจะได้ซื้อเรือยอชต์ซื้ออะไรที่ฉันอยากซื้อที่อย่างนี้ครับคุณซื้ออะไรที่มันคุณค่ามันน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณรวยหรอกครับคือให้เขียนคุณประโยชน์ของสิ่งที่นะครับที่มันสร้างธุรกิจเพื่อช่วยสร้างความมั่งคั่งครับการที่คุณเนี่ยใช้ชีวิตโดยการอยู่กับแบรนด์ของคนอื่นโดยใช้เวลาและใช้ชีวิตอยู่กับคือใช้ชีวิตโดยการซื้อแบรนด์ของคนอื่นไม่ทำให้คุณรวยครับแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตโดยการสร้างแบรนด์และให้คนอื่นซื้อนั่นนะครับตัวทำให้คุณรวย The fourth thing, 200 benefits of investing in ever greater degrees of leverage. 200 benefits of investing in ever greater degrees of leverage. So you learn about investments and you buy progressively increasing yielding classes of investments. So you buy blue chip stock, then you buy mid cap stock, then you buy small cap stock. You work your way up the asset class
higher yielding investments as you go. You leverage yourself with your brand. Donald Trump puts his name on a building and it goes up in value. I'll do a royalty. So you look for leveraging mechanisms. That's why anything you can do that produces a product that leverages a brand is going to make you the most money. So you invest in ever greater degrees of leverage. 200 benefits of doing that. นะครับก็เลยเขียน200คุณประโยชน์ของการลงทุนนะครับใน asset ที่มันมี leverage ที่สูงนะครับคือประเด็นคืออันแรกกว่าจะลงทุนอะไรที่มันปลอดภัยก่อนนะครับแล้วคุณก็เริ่มศึกษาลงทุนในแบบจาก blue chip ไปเป็นบริษัทขนาดกลางเป็นบริษัทขนาดเล็กนะครับคือเริ่ม leverage นะครับแต่ศึกษาของ asset class ที่มันสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับเหมือนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเอาชื่อตัวเองไปอยู่บนตึกไหนก็ช่างคุณมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลคีย์คือถ้าคุณสามารถสร้างแบรนด์ได้นั่นคือ leverage อย่างแท้จริงครับในการสร้าง loyalty คือตอนนี้คือคุณจะ leverage แบบสุดๆในการลงทุนเขียน200คุณประโยชน์ของการลงทุนนะครับใน asset ที่มันเพิ่มแบบให้ค่าผลตอบแทนเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในการ leverage The fifth one is 200 benefits of accumulating a vast fortune. The 200 benefits of accumulating a vast fortune. If you don't have a desire to accumulate wealth, you'll buy clutter. You'll buy a house that you could park a car in the first year, but a few years later, you can't park a car in it because there's no room because you bought clutter, depreciable junk. That's immediate gratifying stuff. So you want to make sure you have a reason for building wealth where your assets are accumulating and you're earning the right to live a greater lifestyle. You don't ever raise your lifestyle unless you raise your savings, investments, and taxes equal amounts. That's a rule. If you follow that rule, you will go forward. You won't go backwards financially. Most people live beyond their means. They want a lifestyle and they have no savings. They're not paying their taxes and they're constantly living in debt. You never want to ask yourself, how can I afford to do things? You always want to ask, how can I get handsomely paid to do things? ว้าวนะครับก็คือนะครับสิ่งที่ดร. เดมาร์ตินีพูดเนี่ยนะครับคือเขาบอกนี้ครับให้เขียน200เหตุผลนะครับว่าทำไมถึงคุณต้องมีความมั่งคั่งมหาศาลในตัวเองที่คืออย่างนี้ครับเพราะถ้าคุณไม่เขียนออกมาเนี่ยพอคุณเริ่มมีเงินคุณก็จะซื้อของที่เป็นขยะที่แม่งเต็มบ้านไปหมดก็อาจจะซื้อบ้านตอนแรกมีที่จอดรถแต่แล้วมันก็เต็มไปด้วยของที่ไม่จำเป็นซึ่งมันก็ให้ความสุขแค่ชั่วคราวณตอนนี้เท่านั้นคือถ้าคุณไม่มีเหตุผลมากพอเนี่ยนะครับคุณก็จะไปซื้ออะไรที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็อยู่ดินี่คืออย่างนี้ครับคือคุณไม่ควรจะคือใช้ชีวิตคุณเนี่ยคือค่าของการไลฟ์สไตล์ที่คุณควรใช้เนี่ยควรอยู่ในถ้าสมมติคุณออมเงินได้เยอะคุณจ่ายภาษีได้นะครับแล้วคุณลงทุนได้สูงเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไงคือคุณไม่ควรถามเขาว่าฉันจ่ายสิ่งนี้ได้ไหมแต่ควรจะถามว่าเฮ้ยคนจะจ่ายเงินชั้นมหาศาลเพื่อทำสิ่งนี้ได้ยังไง And the sixth one, 200 benefits of creating a financial cause that leaves a legacy. 200 benefits of creating a financial cause that leaves a legacy. นะครับอันที่6ก็คือการ200คุณประโยชน์ของการสร้างคุณค่าทางการเงินเนี่ยหรือสร้างประโยชน์ทางการเงินที่สามารถสร้าง legacy ให้กับตัวคุณหรือธุรกิจคุณได้ When you have zero money and you add $1, the value of the dollar is 100%. Yep. If you have $10 and you add $1, it's 10%. If you have $100 and you add $1, it's the value of $1 is 1%. Of your total net worth. If you have $1,000, it's 0.1%. 10,000 is 0.01%. 100,000, 0.001%. And if you have $1 million saved, it's 0.0001%. If you have 10 million, 0.00001%. And 100 million, 0.00001%. So as you accumulate wealth, the value of an additional dollar goes down until it becomes almost pointless. When you have no money and you go to the bathroom and you find out there's no toilet paper and you got $1, you'll wipe your butt with $1. But you don't want to do it because you got that only $1. But if you're super wealthy and you got lots of money, you don't care wiping your butt about with $1. You don't think about it. So what I'm saying is that as the value of the dollar goes down as you accumulate wealth, if you don't have a cause, a driver to keep building wealth, you'll plateau.
And that's why it's essential to have a cause that makes you want to go and earn even more beyond your financial independence. Financial independence is not for you to live this luxury life. Financial independence was designed to help you do what you love and do it because you love to, not because you have to. นะครับคือแล้วสิ่งที่ดร. Demartini พูดเนี่ยคือง่ายๆคือสมมติตอนนี้ถ้าคุณเขียนเนี่ยว่า200คุณประโยชน์ของสาเหตุนะครับในการสร้างทาง legacy ทางการเงินเนี่ยเพราะง่ายๆคือวันนี้สมมติคุณไม่มีอะไรเลยคุณมีอยู่0ถ้าเพิ่มมา1เหรียญเนี่ยนั่นคือเพิ่ม 100% มี10เพิ่มมา1นั่น10มี100เพิ่ม1นั่นคือ 1% มี1,000เริ่มเพิ่ม1นั่นคือ 0.1 มี10,000เพิ่มนะครับมันก็จะไปเรื่อยๆ 0.010 คือมีล้านคือคีย์คืออย่างนี้ยิ่งคุณมีความมั่งคั่งเยอะเนี่ยการจะเพิ่มเงินเนี่ยมันไม่ได้มีบทบาทเยอะขนาดไหนนะครับอย่างเช่นวันนี้คุณเนี่ยสมมติกระดาษขนาดเช็ดก้นคุณหมดเนี่ยแล้วคุณเข้าน้ำคุณเหลือแค่แบงก์ดอลลาร์นะครับคุณสามารถเอาแบงก์ดอลลาร์นี้เช็ดก้นได้คุณอาจจะไม่อยากเพราะคุณไม่มีเงินแต่ว่าถ้าคุณมีเงินมหาศาลเนี่ยนะครับคุณอาจเอา1 ดอลมันไม่ได้มีอะไรเช็ดก้นได้แต่ขี้คืออย่างนี้ครับเขาบอกว่ายิ่งมีเงินเยอะเนี่ยการเพิ่มเงินมากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเพราะมันไม่ได้มีค่าเยอะขนาดนั้นคุณเลยต้องหาอะไรที่มันเหนือกว่าเงินครับต้องหาเหตุผลหาตัวแรงผลักดันเนี่ยในการสร้างความมั่งคั่งที่มันเลยเถิดจากแค่การสร้างเงินมันต้องมีความหมายมากกว่านั้นในการสร้าง legacy เพื่อช่วยเหลือให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับเพราะคีย์คืออย่างนี้ครับการสร้างอิสรภาพทางการเงินไม่ได้เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอย่างไลฟ์สไตล์เฉยๆนะครับคีย์คือเพื่อให้คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณรักต่อได้สร้างความหมายอะไรที่มันให้เติบโตได้นอกจากแค่เงินครับBill Gates, when he started his company in his garage, he started building a business that served ever greater numbers of people. He joined with Paul Allen and they managed it where it's most effective and efficient to maximize profits. They then started saving and they keep 100% of 1 year's worth of liquid capital sitting in reserves, saved in a money market account, a year's worth. That's why right now, this is St. Corona to people who manage their money wisely. That's why I made the most money since Corona came. I made more money in the last 2 weeks than I normally make in a year. Wow. So in the process of doing that, people that manage their money wisely receive more money to manage. And they managed their money wisely and their business wisely, and it became profitable. Then they saved an ever-progressive portion of the profits until they had a massive reserve. Then they invested in ancillary companies together that bought the equipment like the Carnegies did. And then they accumulated a vast fortune. And then they created the Bill Gates and Melinda Gates Foundation to serve vast numbers of people. And that's philanthropic to drive them to want to continue to grow their wealth. This is what I found common in the 30 billionaires that I've interviewed and interacted with. Wow. นะครับแล้วสิ่งที่เขาพูดคือบิลเกตเนี่ยสร้างธุรกิจของเขาเนี่ยในโรงรถนะครับคือจะทำไงให้ช่วยเหลือคนมากขึ้นกับพอไอเลนพอสร้างเสร็จก็จะสร้างกำไรมากขึ้นยังไงจนถึงกระทั่งเนี่ยมีเงินเก็บมหาศาลเนี่ยครับซึ่ง 100% ของเงินเก็บซึ่งเยอะมากเนี่ยนะครับและคีย์คืออย่างนี้ครับคือพอตอนนี้เนี่ยคือคนรวยไม่มีเงินสดเก็บเยอะมากเนี่ยนั่นคือสาเหตุช่วงวิกฤตนี้เนี่ยนั่นคือเทพโคโรนาเลยครับเทพมันคือเหมือนพระเจ้าของโคโรนาส่งมาเป็นวิกฤตที่พระเจ้าส่งมาเพราะถ้าคุณมีเงินสดเยอะเนี่ยของแม่งถูกมากครับคุณสามารถไปซื้ออะไรก็ได้นั่นคือสาเหตุที่ดร. Demartiniเนี่ยสามารถสร้างเงินเนี่ยใน2 อาทิตย์นี้มากกว่าทั้งปีรวมกันด้วยซ้ำไปนะครับนั่นคือสาเหตุที่เขาบอกนี่คือยุคคือเทพต้องกล่าวไหว้โคโรนาอะไรนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นเรียกว่าเซนต์โคโรนานะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยคีย์คืออย่างนี้ครับคือเขาค้นพบว่าและยิ่งคือพอคุณลงทุนมากขึ้นคุณก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วคุณก็ลงทุนเพิ่มแล้วมันก็สร้างความมั่งคั่งมหาศาลเสร็จแล้วคือบิลเกตกับเมลินดาก็เลยทำอะไรครับเปิดมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือคนมากขึ้นแล้วก็ผลักดันให้ความมั่งคั่งมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ดร. John Demartini เนี่ยค้นพบในการอยู่ด้วยกับนะครับบิลเลนแนร์30 คนหรือคนที่รวยมหาศาลว้าว We're starting to warm up, aren't we? Yeah, I know. That was great. Thank you for this. I mean, wow, I think this is really good. I don't, because I told you it'll be 1.5 hours. I don't want to take more of your time. And trust me, I am enjoying this more than anything. I am a student of yours. I'm gonna spend a lot of time studying, and I'll see you in Japan, and hopefully we'll be able to support you and bring you to Thailand. That's one of right now we're working I would love to come to Thailand and share in Thailand. That would be a dream come true. Again, thank you for that. Thank you. And so any last words to the Thai people who's watching this right now?
You want to give yourself permission to do something extraordinary on planet Earth. The true you is extraordinary. The false personas that you wear that exaggerate and minimize you rob you of the magnificence that you are. So don't waste your time judging others. Put your time on the priorities where you transcend judgment. And know this, that if you want to make a difference in yourself, you need a vision as big as your family. If you want to be a leader in the family, you need a vision as big as your community. If you want to be number one in the community, you need a vision as big as your city. If you want to be number one in the city, you need a vision as big as your state or province or prefecture. If you want to be number one in the state, you need to have a vision as big as your nation. If you want to be number one in the nation, the greatest at what you do in your nation, you need a global vision. And if you want to make a global impact and leave a global legacy, you need an astronomical vision. Your innermost authentic soul calls you to greatness and calls you to an astronomical vision. But your senses skew that magnificence. And because you compare yourself to others and sometimes are too proud or too humble to admit what you see in others inside you, you play insignificance instead of your magnificence. So give yourself permission to be your most authentic self and go and dedicate your life to being of service to people. You won't be anything except grateful for that outcome. Wow, thank you for that. I'll just translate that last word and then คือนะครับก็คือสิ่งที่ดร. Demartini บอกคืออนุญาตให้ตัวเองทำอะไรที่มันสร้างความแตกต่างในชีวิตคนครับคืออย่าให้ตัวตนที่ผิดของคุณเนี่ยดึงคุณหรือปล่อยคุณออกไปคือเอาเวลาไปทำในสิ่งที่มันสำคัญถ้าคุณอยากจะสร้างความแตกต่างในครอบครัวคุณต้องมีวิสัยทัศน์ว่าคุณต้องยิ่งใหญ่ในมากกว่าในครอบครัวคุณถ้าคุณอยากจะสร้างความแตกต่างให้ตัวคุณต้องมีวิสัยทัศน์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวคุณถ้าคุณต้องการจะสร้างความแตกต่างในเมืองของคุณต้องมีวิสัยในครอบครัวคุณต้องมีวิสัยทัศน์ใหญ่เท่าสร้างความแตกต่างในเมืองคุณนะครับถ้าคุณต้องการจะเป็นหนึ่งในประเทศคุณต้องมีวิสัยทัศน์ที่ใหญ่ระดับโลกนะครับคีย์คืออย่างนี้ครับคือตัวคุณเนี่ยนะครับจิตวิญญาณคุณถูกสร้างมาเพื่อความยิ่งใหญ่แต่ว่าจิตคือการมองการฟังความเห็นคุณแล้วการที่คุณไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วคุณภูมิใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจไม่กล้านะครับในการไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่กล้าบอกว่าให้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันอยู่ในตัวคุณด้วยไม่อนุญาตให้ตัวเองเล่นใหญ่คือคีย์คือใช้ชีวิตโดยการช่วยเหลือคนอื่นครับแล้วมันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น Thank you very much Dr.John Demartini and the thing is for people to follow you they can go to drdemartini.com yes. and do the 13 determinants for the values yes. and we have that down there already and so looking forward to speak to you again. I'll see you definitely in Japan and before that definitely let's talk about like how to make this happen in Thailand. I would love to come to Thailand. Thank you for giving me the opportunity to, and I look forward to serving the people there. I can't wait to meet the people live. Thank you for this opportunity. Whoever's listening, thank you for dedicating your life to making a difference in other people's lives. It's your destiny. Give yourself permission to do something extraordinary on planet Earth and realize that it's your destiny to serve vast numbers of people. ครับแล้วมาที่บอกขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสตัวเองในการที่จะดูสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้โอกาสตัวเองในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนช่วยเหลือชีวิตผู้คนแล้วความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นแล้วก็หวังว่าจะได้มาถ่ายแล้วเจอทุกคนใครอยากเจอพิมพ์เขาอยากเจอนะครับเพราะอนาคตเราอาจจะมีโอกาสเชิญมา Thank you very much Dr. Demartini and I'll see you soon and I would say Swadee Krap and thank you for everything. It's an honor to have you here. Thank you for having me on your show. Thank you. Thank you. Bye everybody. Bye.